Tšauka! Teate, ma mõtlen kogu aeg, kas mul peaks mingisugune nagu intro olema, kas ma peaksin ennast iga video alguses tutvustama või ei ole see vajalik? Ma ei tea, aga igal juhul, kes veel ei tea, siis mina olen Kaisa ja täna tuleb siis tutorial video, nagu te ilmselt pealkirjast juba nägite, tegelikult ma ei tea, mis pealkirja tuleb. Aga ma tahaks teha mingi nagu siukse sooja, big freckles, siuke soe bronzi look, silmadel nagu pruuni midagi, aga võibolla mingi pop of color ka, ma ei ole veel täiesti kindel. Ja üleüldiselt selline sun-kissed. Vot, see on tänane vibe. Ma üritan rääkida ainult asjalikest asjadest, sellest, millest on vaja, et see video ei tuleks nii pikk. Sain ainult ühe poole oma juustest kinni panna, sellepärast, et kui ma üritasin seda kinni panna, siis siit turritavad mingisugused väiksed beebijuuksed. Ja see lihtsalt häiris mind. Ja nüüd need juuksed on lahti sealt poolt. But it's okay. Kasutan Bear With Me primerit. Ja ma saan ikka mingi aja tagant küsimusi. Nendel, kes ei ole võibolla nii palju meigiga tegelenud, aga tunnevad huvi. Et mille jaoks üldse primerid on või mille, kuidas sa valid seda primerit? Et primerid ongi väga erineva toimega. Et see, mida ma praegu kasutan, on siis selline keeljes niisutav primer, mis jääb õrnalt leepuv. Ehk siis teoorias ta peaks nagu meigi kestvust pikendama. Et sellised, mis jäävad sellised nagu tacky või noh, leepuvad primerid, need siis peaksid seda meigi nagu kauem peal hoidma. Siis on matistavad primerid, pore filling primerid, et su poorid ei oleks nii nähtavad ja et sa oleksid siuke hästi sile. Ja kindlasti on mingid primerid veel, aga need on nagu need põhikategooriad nii-öelda. Et vastavalt oma naha tüübile peaksid sa valima siis endale sobiva primeri ja samuti vastavalt sellele, et mis lõpptulemust sa tahad. Edasi liigun ma siis jumestuskreemi juurde. Kasutan täna Fenty Beauty Hydrating jumestuskreemi. Ma ei näe praegu eriti mitte midagi, mida ma teen. Ma võiks endale peegli võtta, see oleks hea mõte. Loodame, et see täna matchib mulle. Feitan on peal, nii et nagu lootust on. See on siis selline medium coverage, medium to full coverage jumestuskreem, mis on niisutav ja sobib siis pigem normaalsele ja kuivemale nahale. Mulle täiega meeldib selle Fenty jumeka lõhn. Nagu see ei ole siuke ülitugev lõhn, aga sellel on siuke õrn mõnsa lõhn. Ja ma ei oska isegi kirjeldada, kas see on nagu mingi kreemi või mingi kreemi ja lille lõhnasegu nagu. Selle juukse piiriga ma pean ütlema, et mul on raskusi, sellepärast, et nagu mu oma nahk ilmselgelt on palju valgem kui see, mis ma siia peale panen, sest et ma fake tannin. Aga siis ma nagu tahaks, et see juukse piir jääks normaalne, aga mu juuksed nagu, you know, nagu need ei ole nagu ühtlases piiris täpselt, vaid need lihtsalt nagu tulevad siit, siis ma ei tea, kui kaugel ma peaks selle jumekaga minema. Ja siis põhimõtteliselt ma nagu teen oma juuksed selle jumekaga kõik kokku ja see on siuke veidi struggle, et nagu ma ei tahaks, et jääks mingit valged piiri siia, aga samas ma ei taha täiesti juuste sisse nagu ka minna selle jumekaga. Ehk siis ma ei ole nagu päris seda kõige paremat lahendust leidnud. Siis ma tahaksin näol mõnda piirkonda natuke rohkem katvust, aga kuna need on suht spetsiifilised piirkonnad, siis ma ei hakka sinna rohkem jumestuskreemi juurde panema, vaid ma kasutan peitekreemi. Ja kui te kasutate näo peal mingites problemaatilistes kohtades peitekreemi, siis vaadake, et see oleks nagu teie jumestuskreemi värvi, mitte seda, mida te silma alla panete. Kui te just ei pane silma alla nagu seda sama tooni, mida te näo peal kasutate. Sest et mina isiklikult kasutan silma all heledama tooni, aga ma ei soovitaks selle heledama tooniga katta näiteks mingeid punnikesi või probleemseid kohti, sellepärast et see on siiski heledam kui ülejäänud nägu ja siis see pigem võib hoopis esile tuua neid kohti, mida sa katta üritad. Mina soovitaks, et võiks olla kaks peitekreemi,
üks, mis on siis silma alla, mis on natuke heledam kui nahatoon, et oleks selline värske mulje. Ja teine, mis oleks siis sama tooni, mis jumestuskreem, et katta mingid ebaühtlusi. Kasutan täna NYX'i Can't Stop Won't Stop peitekreemi 06 toonis, mis on siis vanilla. Ja seda panen natukene sisenurka ja natukene siia väljapoole. Ja seda ma teen sellepärast, et vältida seda, et ma kasutan liiga palju toodet silma all. Liiga palju toodet ei ole hea, sellepärast, et siis see jääb sealt silma aluselt õrnalt nahalt kohe näha, kui seal on nagu liiga paksult mingit toodet ja see võib tuua esile kortsukesed ja üldse tekstuuri. Ja sellega, kui sa paned peitekreemi siis nii siia sisenurka kui siia välisnurka, sa kasutad vähem toodet ja sa katad just need probleemsemad kohad kõige rohkem ja ülejäänud tootega sa saad ära katta ka kogu selle vahepealse ala nii-öelda. Siis selle Can't Stop Won't Stop concealeriga on nii, et kuna ta on selline mati lõptulemusega ja kuivab üsna kiiresti, siis ma soovitan pigem nagu ühe silma haaval teha. Nii, ja siis natukene juba teeme seda kontuurimistööd ka ära selle concealeriga. Järgmiseks kasutan NYX'i kreemkontuuri paletti. Nii, nagu te nägite, siis tuli seda toodet natukene liiga palju. Aga nüüd ma saangi näidata, mis siis teha, kui juhtub liiga palju olema toodet. Kõigepealt ma hajutan ta siiski välja. Ja siis võtan selle sama Beauty Blenderi, millega ma kantsin jumestuskreemi peale ja selle osaga, millega jumestuskreemi kantsin, lihtsalt käin seda kontuuri natuke üle. Siis otsa esist üldiselt kontuuritakse selleks, et see tunduks siis väiksem. Minul tegelikult ei ole eriti suur laup, kuna ta on üsna nagu proportsioonis mu näoga. Aga siis mulle meeldib siia siiski nagu soojust tuua, et ma kasutasin otsa ees otseselt nagu külma tooni, ehk siis kontuurimistooni, või ma kasutan põhimõtteliselt lihtsalt nagu kreembronserit. Siis sellest olen ma ka varem rääkinud, et otseselt mul nina kontuurida vaja ei ole, nagu selles mõttes, et mu nina ei ole väga lai ja proportsioonide poolest jällegi sobib mu näkku. Aga kuna ma juba nagu modelleerin kogu ülejäänud nägu ja kontuurin seda ja toon mingid kõrgemad punktid välja, siis lihtsalt selleks, et kõik näeks siiski nagu ühtlane välja ja et see üldmulje oleks selline terviklik, siis sellepärast ma siiski nagu kontuurin seda nina ka, et see nina ei jääks nagu siuke lihtsalt pannkooks sinna keset nägu, millel ei ole mitte mingisugust dimensiooni nii-öelda. Viimasel ajal kontuurin ma üsna tihti ka huuli. Et väga kaugel ma selle kontuuriga oma enda huulepiirist ei lähe. Aga niimoodi õrnalt. Järgmisena kasutan siis Fit Me Loose Powderit silmal. Ja siis kannan üle enda ole seda Shuei puudrit. Siis kasutame tänast Wonder 2 matti bronzerit. Ja bronzer ei ole siis sama, mis kontuur. Et bronzer on alati sellise sooja alatooniga. See on siis selleks, et anda näole soojust, seda muljet, et sa oled väikse käes olnud, aga kontuur on selle jaoks, et tekitada näkku varjusid, nagu just selle mõttega, et seda näostruktuuri kas siis muuta või siis tuua esile seda, mis sul juba on. Kuna täna ma ütlesin, et ma tahan hästi sooja lukki, siis ma panen seda bronzerit kohe mõnuga ja suhteliselt peaaegu igale poole. Et ma tahan teda just üle nina ka tuua, et nina oleks selline, nagu oleks päikest saanud.
Okei, okay, ma arvan, et praeguseks jätame nii, alati saab juurde panna. Ma edasi liigume blushi juurde, mis on täna väga olulise tähtsusega. Kasutan Sweet Cheeks Nixi blushi. Ja kuna ma tahan teha neid fake tedre tähne, siis sinna juurde minu arust käib alati selline hästi soe, veidi nagu punetav nahk või nagu põsed ja ninaot. Noh, nüüd on küll selline roosa tore nina ja põsed ka. Järgmiseks kasutan siis MAC-i Prep & Prime Gold Light seda spreid. So pretty! Ja igaks juhuks, tavaliselt kui ma lasen mingisuguse sädelusega spreisid, siis ma käin hästi õrnalt niimoodi beauty blenderiga üle, sest et nad võivad jätta nagu teatud kohtadesse rohkem sellised need sädeluse tükke või kuidagi nagu nad kogunevad ühte kohta. Ja siis, kuna sa ei taha endale sädeluse tükke otseselt võibolla näkku, siis on mõtekas nagu üle käia. Ja siis kannan peale The Balmy Mary Luminizerit. Paneme siit nina peale ka. Ja nüüd äkki siis teemegi need fake freckled ära. Fake frecklite tegemiseks on erinevaid viise, aga mina olen tavaliselt kasutanud mingit peenikest pinslit ja siis kas mingit lauvärvi või siis täna me proovime selle sama bronzeriga, mida me kasutasime. Nii et ma lasen kõigepealt setting sprayga selle pinsli märjaks veidi ja siis kastan selle sinna bronzeri sisse ja teen kaootiliselt siis täpikesi. Ma vist tahaks, et need oleksid veidi nagu siukse oranžika maalatooniga. Ehk siis, mul on siin samas juures James Charlesi palett. Ja vaatame siit äkki mingi soojama tooni. Siit paletist siis selle ja selle tooniga. Ja ei ole nagu hullu, kui tundub, et jääb liiga tugevalt. Sest alati saab pärast kas puudri või bronzeri pintsliga veel üle käia. Et. Ma veits tunne, et mõni tuli nagu liiga tugev. Kuigi ma ütlesin just ennem, et ei ole hullu, kui mõni tuleb liiga tugev. Aga mulle tunne, et ikkagi mõni on nagu veits liiga. Okei, lähemalt inspekteerides ma sain aru, et mul oli selle peenikese pintsli peal enne vist olnud musta värvi. Ja nüüd see must värv on mul näos. Aga ma üritasin seda olukorda päästa puudri, bronzeri ja pesapunaga veel. Ma loodan, et see on okei. Ja jah. Vaatame, lähme lihtsalt edasi. Ja mis siis edasi? Edasi on kulmud. Ja nagu ma vist juba mingis oma eelmises videos ütlesin, siis ma olen suhteliselt laisaks läinud oma kulmudega. Et kui ma kammin nad kõigepealt nagu niimoodi veits ülespoole või nagu diagonaalis niimoodi. Ja siis ma kasutan James Charlesi paletist külma pruuni tooni ja Nixi kulmupintsliga. Lihtsalt käin kulmudest läbi ja tõmban nagu siukseid nagu nii-öelda joonekesi ja karvade suunas niimoodi diagonaalis. Et ma ei tee enam ette üldse mingit alumistega ülemist kulmujoont, vaid ma lihtsalt tõmban läbi kulmude niimoodi diagonaalis. Et pigem mulle meeldibki, kui ta näeb nagu naturaalsem välja. Ja kui ma tahan nagu siiski, et ta oleks ikka defined, siis ma lihtsalt käin pärast concealeriga kulmult läbi ja teen nagu siukse konkreetsema joona. Ma ei ole täiesti 100% kindel, et need kulmud on nüüd need, millega ma üli rahul olen, aga ma ei viitsi nende peale rohkem aega raisata, nii et ma tõmban lihtsalt läbipaistva kulmukeeliga nad kergelt üles poole. Silmade peale panen MAC-i paintpotti ja siis kasutame täna ka Amreesi paletti. Minu esmamuljed sellest paletist peaksid juba üleval olema eelmine video äkki. Ja ma olen seda vahepeal veel kasutanud ja täna siis teeme midagi sellist sooja seksikat sellega.
head descriptive sõnad, ma tean, aga ma ei ole täiesti kindel, mis me veel teeme, aga midagi me teeme. Esimesena kasutan ma siis seda OG tooni siit ja kannan seda välisnurka. Ja koopajoonele. Siis võtan ma sellise lapikuma pintsli ja võtan seda sama OG tooni ja viin seda siis siia sisenurga poole ja kannan nagu koopajoonele ja koopajoonest kõrgemale. Siis võtan väiksema pintsli ja võtan seda 1988 tooni. Ja kannan välisnurka ja hajutan siis kuni lau keskosani ja siis õrnalt hajutan seda ka koopajoonele sisenurga poole. Võtan jälle selle eelmise pintsli, toodet sinna peale ei võtnud, vaid lihtsalt hajutamiseks. Võtame seda Jugo tooni siit ja kannan seda siis ainult välisnurka. Ja siis, mis me siis teeme, oh my god, ma ei teagi kohe, et ma vaatan nagu seda tooni ma ei ole kordagi kasutanud, see Georgina siit. See tundub ilus, aga ta on tume, et ma ei viiks teda kindlasti nagu päris silma sisenurgani välja. Siis Dragon on hästi ilus kuldne. Jällegi silma sisenurka päris ma tahaks nagu midagi veidi heledamat, et midagi kas seda Barb või Anastasia. Tooni, siis see Reesi on nagu mega ilus roosa, mida võiks äkki silmalau keskel panna ja siis näiteks sisenurga pooles seda Anastasiat äkki. Proovime, vaatame. Võtan näpuga siis seda Reesi tooni ja popin ta siis lau keskele. Niimoodi. Ja nüüd ma ei teagi, kas nagu Barbi panna sinna sisenurka või Anastasiat. Paneme Anastasiat ja vaatame. Ma vist spreein seda pintsit, et see toon jääks veidi tugevamalt silma peale ja et ta haakub siia pintsli külge ka. Oh jah, märjana see on palju parem. Ja ma toon selle Anastasia tooni veidi kõrgemale, kui mu koopajoon on. Et kui mu silm on lahti, siis oleks ka ikkagi seda tooni näha nagu. No nii, mis me sellest kombost arvame? Nagu see on ilus, aga ma tahaks sinna nagu midagi veel. Ehk siis ma võtan vist natuke seda Barb tooni. Ja proovin seda sinna. Ma tunnen, et see pudiseb. Aga nii vist mulle meeldib rohkem. Ma tahan nagu tähega, et te näeksite seda duochrome efekti, aga ma ei tea, kui hästi te seda näete. Nii. Nüüd ma jõudsin siis teise silmaga sama kaugele ja kasutan sisenurgas ja kulmuluul seda The Balmy highlighterit, mida ma näo peal kasutasin ka. Nii, ja siis liigume alumise ripsme piiri juurde. Kõigepealt kannan sinna seda OG tooni ja seda kannan siis kogu alumisele ripsmapiirile ja connectin siis ära selle ülemise lauvärviga nii-öelda. Siis võtan 1988 tooni, mis oli meil ka ennem järgmine toon. Seda kannan rohkem ripsmapiiri lähedale. Seda. Võtan väikse pintsli peale. Lasen veid märjaks ka selle pintsli. Ja siis kannan seda
siia sisenurga poole alumisele ripsmepiirile. Nii. Ma ei tea, andis see midagi juurde või ei annud, aga ma panen teisele silmale ka. Nii, ma panin siis vahepeal ripsmed, värvisin ripsmed ja nüüd on aeg viimaseks stepiks, mis on siis huuled. Näitan teile oma viimase kõige lemmikumat rutiini. Ehk siis alustan Nixi Suede lipliineriga. Toonis Soft Spoken. Ja veidikene overlinein oma huuled. Aga mitte liiga palju. Lainisin alt ka ära. Siis täidan keskmise osa Maci Fleshbot toonis huulepulgaga. Huuled on mul praegu kogu aeg põhimõtteliselt kuivad. Ükskõik mida ma nendega teen, seega nad näevad praegu veidike crustid välja. Sellepärast ma peangi praegu peaaegu kogu aeg lipglossi kandma. Võtan sellise lapiku concealeri pintsli. Ja veidikene korrigeerin seda alumist huule joont. Hästi natukene concealerit siis. Ja siis alumise huule seda nurka. Nii öelda kaotan veidike ära, et nad näeksid täidlasemal välja. Ehk siis, kuna ma ei taha, et mu huuled oleksid nagu sedapidi hästi laiad või pigem, et nad oleksid pikkusesse sellised lopsakad, siis sellepärast nii-öelda kaotasin veidikene seda alumise huule nurkasid ära, et see alumine huule ei oleks nii lai. Ja siis nüüd viimase stepina kannan peale Nixi Butterglossi, mis on toonis Fortune Cookie. Ja siis olemegi valmis. Selline look siis täna. Ma ei teagi, kuidas seda kutsuda või mis need täpsed märksõnad on. Aga siis ilmalook mulle väga meeldib. Mulle meeldib see roosa seal. Ja need fake freckleid, nad võiksid nagu paremad olla. Mul on varem need veits paremini välja tulnud. Aga samas nagu kui niimoodi kaugemalt vaadata ja mitte üli lähedalt inspekteerida, siis nad annavad nagu selle efekti, mida ma põhimõtteliselt tahtsin. Aga ma loodan, et teil oli sellest videost abi, et siin oli midagi kasulikku teile ja näeme siis varsti jälle. Davai, tšauka!